Banna mabua thibile bothabela borwa isitabe le boya ka mona ka bophirima tsatsile ga ide matlhasedi o ya dithabele godimo le ka nna la go tisa dikele di tshwanetse magae go tlalentsi ya jalema ke jala ka face mo kona ke batla go tlhaola ga ke na tshimetse jwang ka polanta ga ke nyatsa pitimposo le moikedi wa dipudi di fela ke di jala go etsa ke dikotule maria le teng ke dikotula motlhaletlhale kgetheang ke tsosa batho ka matseke ga ke batle matlhoba gwane ke batlamela la tlaeng e le mo dipedisa kgate ke batla banna ba tlola ntshotse go a bua mmele go ba fela dilohonyedi di hana go fela di gobatsa batho ka mangwele e tlile ke shapa ka leleme ke paqamisa tshetlong ga e ba bona batho go moqoqong ke loma ke tlhasenya ke tlhabela pele le tla sala le ipoka ke le siyo banna go ba ke a ketane fone se ke ilo todisa mmele thabatswe ke re mogolwane ga tshiwo ga ke na go tlholwa mola koriana di lla ke re mabudi a ka ja dithupa letsi ya ka bakela batho tala ya sekoboto letsatsi la chese e tlileng ka etsa thakantshutsu mokona ka shabella segotsa ke se kopanya le sepedi monana re be sa ke etsa compound ke forma equation scientist di tlolwe le gaka la o fua ga rena gona ngwaneso magofa bahlankana bana ga ba ntsha ditlhelo ke ba ruta sesotho ba ke le kgwata phirile bogokolo bole go etswa ke kgang bineng ya famo a se kgotswaneng ka morao go motse kwata re be sa mo diyo tsa teng dingwathwang ke botlhe makaile mathisa ga ke so le fidi golane ka pale go thoma tshelano kana ke a ja go bakele motala wa lona banna o se tsoso ke mathomo a ka morena sebati go ba ke e mongwe wa makokolo a morena makgakga ke mokona mokoto o bona wa bo diapo le goba le rako ka o bona morena ke tso ngwana wa ntate phakiso mofokeng phala le tshotshwana moena wa thabang ga ke a ja mahepu mokotedi nna ke jela kgatsela motshesi wa le ngau ke ne ke monyanya sefubeng mme mmatala le tlhobola le tsia nna ke jotso ke le ngwafo dingkgwa di menyane pitseng kwata re be sa ke le tseba ka botlaeseng ka bobe morena bereng ke bophamo bo ka odimo go ma go kwata mojao le difofane di mathata se haholo ga di atamele go ba oxygene ga yo ke kwala phefumulo e tlile ga ke na explanation le tsia ke tibile go be sa hapo gale mele eno motswala o thamae ke bona e ka o se antella maoba mola ke re namane ya habo e nyantse o go nna ga ena taba thamae ngwana ka o tla jang o go lebese la kwekwe le ngwana bodi ya kwa go re na kwekwe ya ona e jeng ga ke sa tseba kwata le tsia o ga ka se tšhai ya tatamona ya le ba lesotho le ka odimo o lena metse ke magutla ke kwama ya mophatong tsa ngwana ka sentsho tša bagadi ba ke difuba tse gaueng ke tonki mantsha mosika le ngompe mamanolla kwama batlhankana ke ntse ke re taba di fella fubeng tsa lona banna go ba ga ona tota tlhokakala dikwete le setlau ke e re ba ntshella jwala ba manola koba ke kethana gogogoso dulena le nkuka koba ke a hlapanya letsia ke tlala ke tšhentetsa ke lelekisa leshodu nthwena ya go thatafatsa difela e nkhumile dikwata le tla hula boimeng ke le kgonatha go rona dibine ga le ntsebe ke batla go sasa go sa mona le kata le tisa go tlola go tsoloka tše mona le ngauteng ga a tswala ngwana o tswetse molekotara kone e maleme a dikete o tlhoka palo mokoteditse tse ya se itša motlhana kgudwana gabetse ke gapa tsotlhe o bakgomo tsa dira ga dina moketa re besa sa e se nna ke gaitsedi ya dinao kweta ga nka tlholwa mona mogana metseng ya batho ba bang ba ka tsoa di nwele mahe o setse di kgatetla ba tsoa ba phasapasa ba tlala magalla e ba jwale le tsia ke shebeletse tsia dikwalwa go nkwata lesole ba gatlang mogoko ba tla fitlha mona go sena le thomogana re besa o ba jetse gore le tsia ke tsamaile ke batla ba fumana e le mafole a thekwane goba ga o na tsuonyana di salelane ngweng ka sa yona e ka thele ngwaneso letšhetsa thapang wa poo ngwana wa moena e tlile ga ke na kgotsa le tsia ke kgenne ke kwatetse sobile na ke utlwa le nkenya moya wa boikgomoswa ke tlhoke mogau go batho mare ke kgale ngwa ke tlhetlha mogana sebati motho a tla jane mmakore ke tšhela mathe mogana le tsia ka gona go bakella boya bisa manna ke mogolwane wa ka sepalamisa dipitse monna wa maphutsi mothotloa wa ga monyatsi thabeng sentšhebe ka dijo le mogoba ko mokotedi ke tšhwile ene ba e watla o nthombe mona gore ke tshireletse sekola ke sefane ka sona o dikgeleke banna le jwale mokona ke pheta taelo le a tseba ditaba tsa mofudi le kane diphetwa ke ba tlhabisa ka ditshetse kwane ke batiba bodula mogana le tsiatodi tsa matlhola ngwana mmatumisang mafere ka abuti ya mogobotšhe mona teng banna le ntshwarele matota ke fositse ke ntse tshollo ya madu batho ba sa ntate mogana katiso ke ba utlwile ba seba ba tshaba o bua tšhebeleng nyantlo ba re pelo tsa bona di gotha madi ke lotlala go tloswa go tla jwang ke bina ka mokgwa ona